Zei ruangah dah Hakha CDF tlang an aunak chungah bia an chimmi hi a thawngpang chiat lio an limhang a khat lio a si zongah thil a hmaan lo ning hin zei ruangah nan soisel hna? Bia hi a dik ning chim ding a si. Thleidannak a ngei lomi Laimi ka thinlung podcast nan sin ah ka rak ra ṭhan. Hakha CDF nih tlang an aumi chungah hehchat tiah nan van soisel hna i sual nan van bukmi zawn te khan van chim ka duh. Bia ka van luh hlan ah chim ka duhmi cu hohmanh ṭanh hleimi ka ngei lo i thleidanmi ka ngei lo. Thil cu a sining tein ngamh tein bia kan chim ding a si ko rua tiah ka ruah caah thleidannak thinlung a ngei lomi nan sinah ka rak ṭhannak a si. Podcast chung rak lut lai. Biachimmi kan rak ngai ta lai i. Kan catar zong khan an hmuh ko lai. Sangling a thihnak kong biafianhternak ruah a rak ṭhumi kan si lo i ram le miphun caah Chuncung lam i a kamhmi hna kan fa kan nau le nunnak a liammi hna ngaihchiatnak ṭhutpinak a rak ṭhumi kan si. Camp ah zeidah a cang timi kong chim caan kha cu hmaizarh a si te lai i ralbawi pathum anmah an rak i chang te lai i zeidah cang. Kha mah bia a chimmi kha mipi nih atu Sangling an thahnak kongkau he pehtlai in an limhang a khat tuk lio caan a si caah hang khatnak an ton lio cuahmah pi ah khan zeizongza vialte an chimmi vialte khan nan doh dih hna. An chimmi kha zei kong ha pehtlai na tlang au timi cu fiangfai tein nan theih ko cu mu. Nan thei ko na rawraw na bu ti miti chih nan hmang. Kha bantuk te hna zong kha i sersiam a hau rua ti ka ruah. Atu tlang an aumi chungah Chuncung kahdohnak i a nunnak a liammi hna kongkau tiah i tlang an au tikah khan Sangling kong hi telh awk a si maw si lo telh awk a si lo. Ruangah ka ti sisi cun mah le mah kut nunnak a liammi a si caah Sangling kong ceih ding ahhin a tattat tein tuah a si cun an tuah te ding khi a si. Asinain atu chuncung lei ralhrang dohnak lei ah nunnak a liammi aa hliamkuaimi hna caah tiin tlang an aumi chungin Sangling kong an ṭheh lo hi an palh lo cu. Ṭheh phung zong a si lo cu. Zei ruangah Sangling kongkau cu zung ah a um i ceihmai lio cuahmah mi pi a si. Cu ceihmai lio cuahmah mi pi kha mizapi nih i thlak awk a ṭha lo. Mizapi nih kan duhnak kan chim lai i asinain i thlak awk a ṭha lo. I ceih tuk awk a ṭha lo. Biaceihtu hna bia an ceih an ceih tawlreltu bia an rak ceih la cu bia an khiahmi cu mizapi sinah thawng an thanh te hrimhrim ko lai. Lungsau tu in hngah a hau. Kannih Laimi cu nihin kan theih le zanlei zanlei hmuh colh kan duh. Pakhat pa khi tahchunhnak ah a khup ah hreitlung aa tu ti siseh law, eh a si tak te hreitlung aa tuknak hma hmuh nan duh. Cu hnu lawng cu a hma kha va phoih i a hma kha a kau ma bim ti yang va zoh khi nan duh rih. Ma cu lawng cu si lo. A ruh lang ma lang lo ti a hma va khe va zoh piak nan duh rih. Mah cu lawng a si rih ṭhiamṭhiam lo. Zeitluk in a hma a thuh timi khi tahnak hna i ken in millimeter centimeter pazet a thuk ti diang tah a duhmi khi Laimi minung bantuk hi kan si. Nan soiselmi hna, nan thangchiam, nan zohchukmi hna minung hna zong nih nih bia an chimmi kha zeizong za tein huat ding a si lo i doh ding a si lo. Ningcang tein a kal ding si. Ṭanh hlei ka ngei lo bia cu a hmaan ding a hmaan ning te chim ding si. Tlang an aumi he aa pehtlai in zeidah tlang an au? Atu tlang an aumi cu Chuncung lei Hakha le Chuncung lei pawngkam hrawng raldohnak chungah a nunnak a liammi hna caah tiin a aumi si. Sangling thawng thanh ding in an au lo cu nan fian hau cu. Khua cun pakhat te chim ka duh rihmi pakhat cu thil kha bantuk thahnawnnak kongkau tete a chuah tikah khan mifim ram ahcun ram ṭhangcho ahcun thah le nawnnak kongkau khin hmunkhat ah ral palek khi an phan hnga i an zoh hnga i cu ahcun palek panga khi si hna seh palek panga nih a zapi tein cu thil sin a hmuhmi ca khat dih cikcek. Asinatein cu panga chungah cun chimnak nawl a ngeimi pakhat te lawng nih cu kong cu a chim. Cu hmanh ahcun Laimi bantuk pungsan cun an thahmi hi a lu a hreitlung bantuk maw cutin cutin bik an hal lan chim ding bia chim lo ding bia um. Report nak chung an va phan i an va hmuh tikah a hmuh tawk te kha an ṭial i zung ah an chiah i an ap hna i cuticun thil a kal ning kha a zapi te hmanh in an chim dih lo. Zeiruang dah mah nak pinlei khan kherhhlaitu, chekhlattu, minung tampi an um rih caah cu hna nih an chim ve te hnga ding kha cu a hmu liomi pa nih a chim lo. Kei ka ruah ning a si te men la dah te ka ruah cu a hma ka hmuh ning si le cutin tucun si le timi khan hmaan chiat hmai le a ra te lai ding kha a theih ko zong a chim lo. Cu bantuk cu Laimi nih i cawn ve kan phu nihin ni hin. Kan theihmi zat kha chim ding a si lo. Kawl nih zei an ti saka mia mia pio in mia mia hma men ti tam tuk na tam deuh deuh na chim cun tam deuh deuh na palh la ti a si. Cucaah biachim holh rel hi i ralrin kan herhnak pakhat cu atu ah ka chim cang Hakha Sporting nih bia an chimnak chungah hin zei kongkau pehtlai in na tlang an au timi nan theih hau cu. Cu tlang an aunak ka kip paoh ahcun Sangling kong ka chim hna seh chim hna seh ti nan duh kha khan a si lo a ngah lomi si. Sangling kong Sangling kong a tat tem ko. Hi ti ka chim tiah hmanh ngaihchiatnak a tong lemi hna nan lungfak hlah nan ngaihchia hlah u. Thil a hmaan ning te chim hau cu. Nanmah zong nih kanmah zong nih hmaan ning te kan duh caah hmaan ning te kan kal hau cu. Ralhrang he dohnak a nunnak a liammi zong a si lo tikah ralhrang he aa do i nunnak liammi hna kong tlang an au tikah Sangling cu kanmah le kanmah kut in a thimi a si caah cuka cun aupi awk a ṭha lo timi zakhat zakhat na theih ding a si cu. Cu belte ah thil pakhat a ummi cu hihi kan u, kan upa nih bia a chimmi donghnak zawn te khan bia a chimmi zawn te khan. Camp ah zeidah a cang timi kong chim caan kha cu hmaizarh a si te lai ee. A hnu ah thanh khawh an i zuam te ko hna lai. Ram le miphun caah Chuncung lam i a kapmi hna kan fa kan nau le nunnak a liammi hna ngaihchiatnak ṭhutpinak a rak ṭhummi kan si. Cu bia cu mi nih an ngaih ve tikah khakha biafang te kha van hman tikah khan mi nih an thinharnak a zual chinchin i an lungfahnak a zual chinchin ve. Khat le khat kel or ah ṭha tein communication pakhat le pakhat biaruahnak chungah solution timi ṭhatṭhatnak khuakhan lairel ṭi khawhnak hnga nih khan kap hnih in keh he or he biachim thiam kan hau. I zuam kan hau cu kan thiam lo zong i zuam hau cu. Cu khatalei nih khatalei a dauh ve tiah kan dauh kan sual lo kan pal lo ti sawsawh menmen in kan assign lo maka kong kan thei lo ti kha na chim kan chimmi kha a ṭhami lo ko na ti mi nih ngaih tikah aa dawh lomi si cu. Cucaah aho kan si hmanh ah thil hi a kal ning a ning cang tein kan sual kan palh zong a kal ko seh law kan din kan fel kan ning cang tein kal ko seh law kan biachim kan holh rel tuk ah kan herh kan holh rel tam tuk ruang han chim lo ding bia hna kan chim cio tawn i hihi a ṭha lomi cu i rem hna sil.